ווייל דער עיקר ארץ ישראל איז דאך ווען מען גייט קיין ארץ ישראל, זאל מען נישט גיין אייננעמען ארץ ישראל מיט קיין חרב וחנית. דאס וויל איך זאגן. מען טאר נישט גיין מיט אדעתא דהכי קיין ארץ ישראל, כ'וועל אייננעמען נישט. חלילה. ארץ ישראל איז עין עוד השם אלקיך בה, מראשית השנה ועד אחרית. אין ארץ ישראל קען מען נאר אייננעמען אז דער אייבערשטער גיט עס, ווען נישט ווייל דאס גיט דער אייבערשטער, מ'גייט עס נעמען דער אייבערשטער גיט מיר, איך האב נישט קיין מורא פאר קיינעם, איך האב נישט קיין מורא פאר גארנישט, עס אייננעמען ארץ ישראל. כי לא תבואו מלחמה בארצכם. על הצר הצורר אתכם והרוצה בחפצות. גיי דערצייל דאס פאר דעם נארישן בעגין, גיי דעם שוטה דאס צו דערציילן, אז מען גייט א מלחמה און נעמט מען ארויס א שופר חצוצרות און מען בלאזט. מ'דארף נישט לויפן צו קארט ימח שמו וזכרו זיך אין די ניין טעג און וויינען פארן בעטן פאר ראשי הצער. די נעם והרעותה בחצוצרות ונזכרתם לה' אלהיכם ונשעתם מאויביכם. אזוי וועסטו געהאלפן ווערן. ווען זיין א מלחמה איז א ראשי הצר הצורר אתכם און יעצט נעמען די אלה ברכב ואלה בסוסים ואנחנו בשם השם אלקינו נזכיר את המה קרבן נפלים. אין ישראל נגאלין אלא בזכות המקרא, וועלן אידן גלייבן אין בורא כל עולמים און צוריקקומען צו אמונה שלימה און אמונת אמת, די אמונה אין באשעפער, דעמאלט קען מען גיין קיין ארץ ישראל, און דעמאלט האט מען נישט קיין מורא אום גארנישט. זיי קומען קיין יריחו, זיי זענען ארום געגאנגען מ'האט געזאגט זיבן מאל עלינו לשבח, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, דעם זאגט מען יעצט הקפות זיבן מאל עלינו, און מ'האט געבלאזן שופר, דער מויער אריין געפאלן, האט נישט באשאסן מיט קיין, נישט געלאפן צו קארטער און בעטן קיין באמבעס, שוטים סתרים האט נישט אויף ווי איינווארפן די מויער פון יריחו זאגט מען עלינו לשבח, אן אנדערע מעשה, מיט עלינו לשבח ווארפט מען איין די מויער פון יריחו. אזוי איז אן אנדער געשעפט, דאס קענען די גוים נישט נאכמאכן, דורך דעם קען נישט דער אראבער ימח שמו לויפן צו די רוסן צו אלדי שווארץ קיינער האט עס נישט פארקויפט, כאטש דאס איז נאך פאר 20 יאר געווען פאר זיי קען מען קיין און יעדער איינער מוז זוכן עפעס א זאך וואס יענער האט נישט, אז דו נעמסט די זעלבע געווער וואס יענער האט נישט, אז יעדער מאכט זיך געווער, אמעריקע צען, צו וואס קען זיך האבן אזויפיל? זיי האבן צען עירפלעינס, מיר האבן פופציג, זיי האבן פינף, נו וואס האט דאס, אבער מיר האבן א תהילים און דאס האבן זיך גוים זיכער נישט. זאגן צען קאפיטלעך תהילים קענען נאר מיר, וואס קענסטו ניצן מיין געווער? וואס דארף איך ניצן דעם גוי'אישן געווער וואס דאס גוים העלפט זיך גארנישט מילא נישט, די גוים זיך האבן הונדערט מאל אזויפיל ווי איך, איך דארף נעמען אונזערס. תולעת יעקב אין כוחו אלא בפה, הידיים ידי עשו, והקול קול יעקב, און אז הקול קול יעקב, שאדט מיר נישט וידיים ידי עשו, ער מעג האבן לאוות פאר אלדי שווארצע יארן, איך דארף נאר האבן קול יעקב, איד דארף נאר בעטן דעם אייבערשטן, נאך א קאפיטל תהילים, און נאך א קאפיטל תהילים, און נאך א קאפיטל תהילים, און נאך א בלעטל גמרא מיט תוספות, און נאכאמאל אויסוויינען זיך ביי די שמונה עשרה ביים באשעפער און דער אייבערשטער העלפט. ווי לאנג מען וועט נישט אויפהערן מיט די נארישע פאליטיקן, מיט די נארישע בשורות, איז ביטער ערגער. אז דער אייבערשטער העלפט אידן, נעמט מען זיי צו, מען זעט שוין ווי ער זאגט אז אשור לא הושיענו, הסוס לא נרכב עוד, ולא נאמר עוד אלהינו למעשה ידינו אשר ברא אלקים, דער עיקר נאר נאר צו אלהינו למעשה ידינו. ווער ווייסט אשור לא הושיענו, משוגענע בהמה, אמעריקע איז. אמעריקע האט נישט געהאלפן ווען ס'איז אויסגעגאנגען זעקס מיליאן אידן אין יוראפ און דער אמעריקאנער אמבאסאדער ימח שמו וזכרו האט געזאגט אז מ'זאל זיך נישט אומקוקן ער טוט ציטערן אז אויב מעג מען זיי זיך גארנישט טאר העלפן דערצו און אלע יארן האבן די רשעים קיינמאל נישט געוואלט טון קיין טובות און ימח שמם וזכרם פלוצלינג אז זיי זיך אננעמען ווי משוגע מטורף וואס טוט השם יתברך דער אייבערשטער האט דאך ליב אידן אלע עבודה זרות קיינער וויל נישט. היינט קוקט מען די חמאה געבליבן מיט די צונג אין די מויל, קוקט, אלע גוים דרייען זיך אויס און לאכן, און אלע גוים שטייען שוין און ווארטן נאך חס ושלום רחמנא ליצלן, און דעמאלטס דאס האט מען געווארט, דאס האט מען געווארט אין הימל דאס וויל מען, היצט איז דער זמן ווען דו זעסט את עין ההרים, און איך זעה אז מאין יבא עזרי דעמאלטס קען זיין עזרי מעם אדני עושה שמים וארץ. ווי לאנג דו האסט נאך א ספק ספק צוויי קומען ערגעץ אנדערש הער. און מיט יעדע איד פון איינער דאס אנדערע רייז און לערנט, און אויף זיך און ביי זיך אין שטוב אויך און אויף זיך יעדן טאג, יעדע זאך וואס א איד דארף עפעס. נאר צום באשעפער, פרנסה, מיט געזונט, מיט קינדער, מיט אלעס, נאר צום בורא כל עולמים, נישט קיין טבעיות. נאר נישט טבעיות, טבעיות איז רחמנא לצלן, ברוך הבא כמגדל נאר נישט קיין טבעיות. ווער דו וועסט נישט וויסן, אזוי ווי שטייט אין שער אפרים אז א טבע איז בגימטריא אלקים, די טבע איז דער באשעפער. ס'נישט דא קיין טבע, דער בורא כל עולמים אפי' שבורא יתברך שמו הוא בורא ומנהיג לכל הברואים והוא לבדו עשה ועושה ויעשה לכל המעשים. דעמאלטס איז נישט דאס וויל דער אייבערשטער. בראשית ברא אלהים את השמים ואת הארץ, זאלסטו וויסן, והארץ היתה תוהו ובוהו, וועסט זען די גאנצע וועלט איז תוהו ובוהו, ממש מען וויל אונטערברענגען די וועלט. און ווי שטייט הארץ איז א רמז אויף ארץ הקדושה, הארץ, ארץ ישראל עס דאכט זיך חלילה עס איז תוהו ובוהו, אזא אנשיטערונג, אזא. וואס וועט דא זיין מיט די וועלט, וואס וועט דא זיין, יעצט גיין שלאגן מיט אלע גוים, מיט אלע אומות און אלע רייך, און די אראבער זענען ימח שמם די רייכסטע און קויפן זיך אן קיין זיי וואס זיי קענען האלבע וועלט איינשלינגען, און די גאנצע וועלט קניט פאר זיי, וחושך על פני תהום, ס'איז פינסטער. מ'זעט נישט ווי צו גיין, ס'איז פינסטער, ווי גייט מען, להיכן נלך, להיכן נבוא. אזוי דעמאלט האט מען ברוך אני חפץ לאמור דער איז שמח המשיח אזוי שטייט אין מדרש רבה דעמאלט האט מען משיח אזוי שטייט אין מדרש אין פסיקתא אמר רבי יצחק בשנה שבן דוד בא כל אומות העולם מתגרים זה בזה והולך מלך ערבים ונוטל עצה ממלך אדום, והולך מלך אדום ומחריב את כל העולם כולו, וכל האומות מתבהלין ואחזים צורים כילדה, ונופלים על פניהם, וישראל מתפחדים ואומרים להיכן נלך ולהיכן נבוא, עד שנגלה עליהם מלך הקדוש ברוך הוא. ואומר להם בני אל תתיראו כל מה שעשיתי בעולמים לא עשיתי אלא בשבילכם ביז ווילאנג אידן זאגן נישט להיכן נלך להיכן נבוא. מען קען ווען זיך דא קענען זיצן, מען דארף דארט נישט אוועק צו גיין, ס'איז דא, מען האט דארט אטעם באמעס, מען האט דארט אפאר שטעקעלעך, מען האט אפאר דאס, מען האט אפאר קען זיך בעטן יענעם גוי, יענעם יוקר. שנה שבן דוד בא, וועט דער אייבערשטער העלפן אז הולך צו מלך אדום, אונז ווייס איך פונקט ווי עס גייט אויף די הימל, ונוטל עצה ממלך אדום, און מחריב את כל העולם כולו, און אלע אומות העולם צורים כילדה, זעט זיך היינט ווי אלע ציטערן ממש צו פלאן חמה, וישראל און שלום להיכן להיכן. להיכן נלך ווי וועט מען גיין, און להיכן נבוא ווי קען מען אנקומען ווער וועט אונז אריינלאזן, וואס טוט מען דא, ס'האט זיך באו מים עד נפש ממש, און וואס וועט עס זיין, מען וועט נאר שרייען צום באשעפער, וואס טוט מען באשעפער האב רחמנות, וועט שוין זיין נתעורר מלך הכבוד, ער זאגט כל מה שעשיתי בעולמים נאר בשבילכם זעט האט נישט אונז אויף וועם פארלאזן. דער גאנצער בלבול העולם, מיט אלע מחבלים, מיט אלע שווארצע, מיט אלע כאפצעם, מיט אלע די רוחות, אלץ נאר בשבילכם, כדי עטץ זאלט זאגן להיכן נלך להיכן נבוא, דאס איז געוואלד, מען זאל אוועקנעמען די בחירה וויאזוי דו קענסט אליין קערן, און ווען אז דו פרעגסט שוין להיכן נלך להיכן נבוא, איז דער גיור. הייליגער באשעפער העלף. שכתיב מה תאמר היא די אוהל הוא אוהל וועט זיין די אוהל פון מלך המשיח. זיין יהי' משה אוהל ושמחו הכל רייט געביטן אלע קינדער. דער באשעפער זאל העלפן מיר קוקן די אמת'דיגע הייליגע בני קל חי וויפיל אידן זענען דא וואס זענען זייער א רואיגע גייסט פארלאזן זיך באמת ובלב שלם אויפן הייליגן באשעפער זאל דער בורא כל עולמים העלפן ויצאו לספר דברו דבר לא יקום כמונו באשעפער זאל העלפן קיינער זאל נישט קענען חלילה קיין שלעכטס טון פאר אידן, נישט אין הימל און נישט אונטן, דהיינו כסלעים חיפה מאשקע. דאכט זיך ס'איז אביסעלע מענטשן וואס מ'פאלט ביי זיך חלילה, זיי פארשטייען נישט די דרכי השם, ס'דאכט זיך ס'איז נישט דורך די דרכי השם, ס'דאכט זיך אז די וועלט איז הפקר חלילה. כ'בין מחויב צו זאגן אז מ'זאל וויסן אז יעדער איד ווער ס'לערנט די תורה הקדושה האט ער עפעס א שטיקל ידיעות אין די תורה, האט נאך קיינמאל נישט געזען אזא השגחה פרטית פונעם בורא כל עולמים אויף יעדע תנועה יעדע רגע וואס זעט היינט. מ'זעט היינט מער ניסים און מער מעשים שלא כבדרך הטבע. הן לטובה, צו חלילה דאכט זיך פארקערט וואס מיר פארשטייען נישט, אבער זעהן זעהט מען ס'איז מעשה אלקים. יעדע ריר און יעדע תנועה איז מעשה אלקים, און אלעס גייט פלאמעדיג אזוי ווי שטייט אין די הייליגע אין חומש און אין די נביאים און אין די משניות און אין די גמרא און אין זוהר און אין תיקונים און אין זוהר חדש. און אין די כתבי אר"י אין חדש טאקע אלעס גייט פלאמעדיג, מען דארף נאר זיך אויסזוכן עפעס געפינען, מען דארף נאר שטיין און האפן און ווארטן יעדע מינוט און יעדע רגע, זיך מחזק זיין די אמונה הקדושה, און נישט לרעהו יאמר חזק, נישט צו פארלאזן זיך אויף גוים, נישט זיך פארלאזן אויף כופרים, און נישט זיך פארלאזן אויף כוחי ועוצם ידי דער אייבערשטער וויל נאר אויפן הייליגן באשעפער, און וויסן אז ס'איז שוין יעדע רגע זמנו, און יעדע רגע דארף מען שטיין גרייט און ווארטן די גאולה שלימה. אלעס גייט אזוי ווי עס דארף צו גיין, און מען זעט שוין ממש ס'איז שוין כדריסה לצפרא און די זון גייט שוין אויפשיינען פאר אידן, און זיך מחזק זיין. און האפן צום הייליגן באשעפער וואס זאל אויסלייזן פון א גלות העולם במהרה בימינו אמן.